lei, i Hera dage keu lei. Hera du keneibe gene, peranchi lu ze. Mi ki kelak ge, desie i lu ze, namai, tingnai mipui, pakecheume sai rabe ge, peiset hangge, tâtew ra, mi hangsam ze, tâtew ra gu, sambam ze, namai gu bam ge i sai ra de lei. Chiziegene i ne rang lei gum ze, tewsam ge lu ze, ring ra du pei da, zai, hingde peibe, pampui lui ra lu, Tingwang ne pei lei ze, ningnui ngau kam du gai. Se kam da he. Na, anui chige ni tew lu, sa lung ge gai lu, zei lu, chu lai, tâtew, kacheube ne, anai ki hingde, sang lu mei sang mak ku se. Sang mak se he. Nege tewsa ngge lu ze, pampui pui lui ze, Tingwang ne, hingde pei gaibe ze, anui kedei peirei tâtew ra hangge, pei gaibe ze, sui le ra hangge, hingde gu ka'nchibe ne ngau lu de lei. Chipau ziegene, hangkat hangkat du, i Hera kame lei di ze da. Aipau ze, practical ge mi tai ge lei seube de, i rai ze mi sa ge sa la lei. Tewbi ne lau de ze na ne, nzine gai sa da. Crorepati pe ra sam sa chu he. Ringting ge, we lu sakan lu rang si bru na ne, crore ne mi ringting a lui lu mak lei. Kagene, mi ring mi ting ge, mi hangsau ze kedeirei tâtew ra, kacheube ze, 50 crore hi lu peu ne, sam rawai diakbe gum ze, mepui ne rang ai de lei. Hesai pau mâ peria wangchang dege chai lei, kane, hingde ane mâtew che du, chai mak lei, daze, keringbe lu nei me leine, Tingwang hingde pungchi lau, ze ge rang aibe ze, peki perimba, anui ne chi rabe za. I nang, heme ze kum chai de leu su du, nang tâtew ze kedeirei ge ring bam rabe. Ziemmena ne, ningchu ngai makbe tâtew ze, kibe tâtew ra hangge, rang ai gu lei ne pui ne. Nzene, chau ne volunteer space tew mei ze dam da. Anui kau nga pui du kaptew lu zaine. Kau a peki ze, dai bam lei ze, chau ne mi sam ze. Kangam, anui pau kangam pe ne. Dai gum ze, pa chai da da le lei a. Che che anui ne positive te ke. I ne ning ra, hekau nga du tew cha lu. Tew lu ze, dai rabe za, ya lung e la ka. Che lam che ne sa ra na he. Kane, a lung tu ning tu, gai tum ra na, che gum ze, chipau keching meeting gu ze sia pe ze, sau lu ze, ibe gu positive ke mei ne ning ke. Pa pum mei ze pum ma chai da kane, ai heli ki lei kacheube pelui ze, anui suage peki he tew lia lu se he. Chigum ze, positive ning lu ze, nemai, anui ringbe ze, pemi ga ai makbe ge, anui ring ai ra hangge, chuna anui ki kim, kim tua de lei. Pau ziegene, heleu bu, heleu kai ke sa. Pechei pechei ze kechau sing, hama ga anui ze chi mak ziegene. Heleu, kaichibe gu pelin kai set ge. Samki kedui ne lai ke, de peirei langbe, chi anui chi ra hangge. Ngkai ke sa ke lam, kaichibe gu pe, re gu ga mai le chi da. Chige pe peirei le lang, pe peirei langbe gu, peria ge ngkau roi se, nangnui ne kiap kai ze. Kai mi e tu mai gu e. Ra bam pa ho wang am tho. I ne lei me leine, Tingwang ba lei ge wang kam de lau, kacheu lei. Chi de bai. Kate lei da. I ne lei me leine, Tingwang ba ge wang. I ne lei me leine, Tingwang ba kam ge wang de lau, kacheu lei. Nanui mi hang chi ze, tâtewbe leine ne, Tingwang ba kam mak lei nui. Anui ne chi ra hangge, Tingwang ba kangge wang ra che ba, ziemmena sie ge lungwang ra. Zina ne, Tingwang ne hingde, ziemmena sie chibe, keteibe ba kangge, hingde sie ge lung ra hangge, rang aibe du rang ku lei. Kazau sang lu ze, mene lu zena lu nru ro ra, chi, hingde be hingde mak se. Hingde mak heu. Ina mi zene le dam da. Mâ gap ro ra. Chi Tingwang gu ba de mi ba de mak se. Tingwang ba de mi ba de mak se. Ba de mak heu. Daga, kesiabe leine za, Satan gu ba de gu. Chi gu heu. Zene, kibe leine ze, Tingwang gu ba de ge, wang ga gu lei. Tingwang ga kesiabe lu nei gu mak ga sui. Kagane pui ne rai na, gai ni e mai gai, ra bam pa hau wang am dau. I nei lei me lei na, Tingwang ba dei ge wang lau, kacheu lei. Ga Tingwang ba dei ge wang rabe ze, peling tew ra, nchi ra, hegua zeu ne lung ra, kanggia bam ra, kehungbe bam ra, lungchibe bam ra, hegua zeu tewbe bam ra, kechei lui lung tew ra, aibe ramme ze, zina gu, humanity gu, chige lungbe ze, chi Tingwang ba dei de lei. Kane pau chige ba mak tei ze na, anui a, Tingwang gu ba dei gene mak, hekau nga, chige anui lung di gu de lei. Pau chigene i nei me lei na, namai gene su ze, anui pi bam tew ze, ai tew chu ra hangge. Heleu bu ke gune sa king mi gu tew ze sai de lei. Daze, namai, pa kechumme mai ge, anui, sai ra bam ge nzinai, i ne, sungkeling gu ge, sa chu rai la sa se he. Ane sungkeling gu sa ge, kelak ge kesi ye gu, kat i ne sai ra ha. Namai i ne sa ra ge, sungkeling gu, mui kat tewbe gu ge, namai, pe ze ta, pe ra gu, ta mak ge i ne sai gu lei. Aipau gu ta mak ge ze, ni chi be ge ze, anui ra ge, branch da ge la se. Kekei da ge la se, association ba kang na. Zeliangrong Heraka association ba kang na kekei da ge la lau. Kechum hana mi chi be heu. Kau kau se. Women Society, ZSYCO. Ha. Ana, ZSC Assam. North East India si di lang da he. Kane chipau kang ne, Zeliangrong Heraka Association Assam. He? Zeliangrong Heraka Mahila Samiti. And Zeliangrong Heraka Youth and Cultural Organization. Kechum la se. Ada particular, peza peza kelang ni se. Kagene, namai, Heraka Moksha Foundation. Kau che peza na, kau ko branch ma wei. I ne rang du, laka, kane, i ne, hana ka sa ra peza, aize sungkeling lei. Pe gu office kera bam bam mak lei. Kagene, kenei kene, nang zu wang lu za, sungkeling nge zu wang lu za. Mahila Samiti me du, ZSU me du, zai, Heraka, ka, Association Assam. Anui haimena gu, ai Heraka Moksha Foundation a platform lei kacheu, anui chi a lei. Aige mi du pampau ga lei. Anui haimena zu pampau de lei. Aige, sungkeling ge particular, hierarchy, example hangge. Hierarchy chi ba he na na. Hierarchy chang a kau ki se. Na ka ne ram, rai na ge lo ke be kau se. Namki, he. Zene, Assam ne Manipur ka ke, nge ki di, kau ki se. Ha? Nge ki di. Ndeki. Ai ra ma particular ne se, ko ko lang lang ne ra ra. Sungkeling ge, wang a rua da ga, ai ndeki di lei, hierarchy di lei. Ki mi ki mak se? Ki mak he. Kina ne pai, aige Moksha Foundation kacheube, lung da bam. Nang ne sa rai me la so le na se da. Anui ze haimena Moksha Foundation lei, kacheube he. Pampau ga lei, kane, sungkeling de lei. Hebang ge wang lei na. Kikat kang lu ze, haimena ze pampau lei, aige mi particular, a zang kia gu kacheube, kaki ga lei cheube, mi kia nai. Pau ziegene, de si i be ze, anui te da de ra. Milang, milang, i ne di kau, i ne di kau, i ne di kau. Acheu ne anui ze, kedei pere te ngam mi mi, ngam mak se. Ngam mak se. Pau ziegene pau ge example ki da, ke i ne rai gu lei. Abang sa gai sa gu la. Kau sa se, five finger ka ge gu. Sai bam se, se ne se se ba ne. Five finger gu, example se lu me lei ne. Lung zong ngam ma lei. Se ma gu la ki de gu. Five sense control ma. Five sense control ma ka. Five finger family. Five finger family. Family ne. Ai, se ma lei na ma ne. Se ma lei na. Five finger gu family na sa se lei na. Se ma ba ne hai. Se lu bai. De, ye kai de te la na. Mui ke te la na ma se. De ga. Ai, nju me ge lu pa ma lau a nui la. Lu pa mei. Bank ge ne lu pa mei. Ai ne lu pa mei. Ai ne lu pa mei. Ai ne lu pa ma he. Ai ne lu pa sui. Daga, nchung ne rang lei, i di le ku lei. China, nang di le ku na. Penui sua ge, mistri la la ge. He, mistri ke la nui. Nang ne, nang di ku ha, mistri ze, nang mi ki a koi chua lau de se. Nchung na kelai, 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 kelai. Pa le, mistri ze koi chua lau se. Hege, rang na. Ai, chang na rang. I ne di nang ku lei. Ya, nang ke te ne di lau. Hege. Anui pum la na ka gene. I ne picture bi ni me. Pum a ta ku lei sui sui. He. Wi ni le mi le chu ta ku sui he. Ta mi ta ma sa. He, sui. Ko ji ke i ne di ku lei ke chu ko. Na ge. I ku lei. Mistri ka la la la. Mistri he. Ka la ka la ka la ka la. Ka la chu la sui. Thank you, thank you la. Mi te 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 me. Kilo ha. Ega jang sala na. Ya, ine di ko le, ni lo ge. Ya, ko te me lo. Ani ha mi ne lo ge. Ine di lo. Ine ya. Chine ine di lo ko le. Kala mi si kala na. Kala, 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 kala. Kala chu la su ya. Rung chu ka, ka su. Kala chu la. Ayang baro ka ke na rang le na. Ine di na ku lei. Sa se. Ne ga chao. Che na, ka te bi ne si la che. Ka te di na. I di bi se ke na. A chu. Ka cha ku baro na. Ka ye lei chu se. Se me na me wa. A pa se me. Nga baro ka lei, sa na mistri da kalai ko e lo chu se. Nga kalai chu la, kalai chu la se pa le ya. Na ka kalai ti mo na mo. Ka te me ne ti mo se da. Ka te me ne ti mo se. Ra mo ra se. Ano ya ka kulo me na, ke ki mo kulo, ma ne ke, i ne mo ra lo chu se. Chi je ke na, i ne ti la le. Chana la mi chi koi ne. Koi ne koi ka la sui.